Hati seorang istri sering disakiti. Yang penting, penting. Hati seseorang sering disakiti ataupun diejek saat hal-hal yang baik dilakukannya. Bagaimanakah kita menghadapinya agar kita sabar menghadapi ejekan-ejekan dan hal-hal yang disakiti itu? Nah, rumus bersabar. Dua, seorang suami berkata kasar kepada istrinya. Hanya sepatah kata, sikrek, tapi sakét that. Nah, sehingga si istri meminta talak kepada suaminya. Bagaimana hukumnya, wahai Ustaz? Ya, ya. Kemudian, tanya jawabnya ya. Rumus sabar. Rumus sabar yang paling baik adalah manusia itu dan seluruh makhluk itu sebenarnya adalah mukrah, qahriyun tahta qudratillah. Makna qahriyun tahta qudrat itu adalah tunduk di bawah kekuasaan Allah. Han jimarit lé sidroe ureueng deungon sikrek lafai keucuali geupeumarit lé Allah. Peue lafai nyan sakét até geutanyoe, peue hana sakét até geutanyoe, peue mangat até geutanyoe watèe marit lé ureueng laén, nyang bahwa nyan kudrah dan iradah dari Allah. Hana layak geutanyoe tabenci keu ureueng nyan. Nyoe iktibar syariat, iktibar nyoe, iktibar rumus keusabaran. Masalah rumus huköm laén. Rumus huköm lah. Rumus huköm, bila iteubiet saboh-saboh kata yang menghina orang lain di atas pemerintah, itu jicok tindak dan huköm di ateueh ureueng berdosa. Nyoe rumus jih, rumus geutanyoe. Sikrek kata iteubiet lé manusia, sikrek kata imeusu lé babah asèe, nyoe adalah takdir dari iradah. Meunyoe kon takdir Allah, nyoe hana mungken. Berarti Allah geuyue seueb jih bak lôn, geuteukeudi seueb lôn bak jih, berarti na sesuatu yang salah lôn. Maka tapike ilèe droe teuh peue ka salah tapeubuet sehingga iteunak lé gob. Peue nyang ka tapeubuet sehingga iteunak lé gob. Tataubat nyan lé tanyoe. Tugaih droe tataubat, talum keusalahan droe, keusalahan droe teuh daripada takalon keusalahan gob. Maka rumus yang paling penting adalah kita harus mempunyai dua kantong. Nah, rumus dua kantong. Nyoe deungoe dua kantong, dua boh oke. Ha, geutanyoe beuna dua boh, dua boh oke. Saboh oke ruhueng, saboh oke droe. Tiep haba gèt keu gob, tiep haba gèt gob keu geutanyoe, tiep pujian gob keu geutanyoe tapasoe lam kantong droe. Tiep haba brok geutanyoe keu gob, rot takheun tateunak gob sigoe, tapake, tapasoe lam kantong droe. Tiep haba brok gob keu geutanyoe tapasoe dalam kantong bolong. Tiep haba gèt geutanyoe keu gob, tapasoe dalam kantong bolong. Watèe tawoe troh rumoh, saboh kantong kasoe. Hana peureulèe lé. Dan lupakan. Atau nyang kantong kasoe lupa. Nyang peureulèe lam kantong masoe dan teucok pulang. Keu sijèh kukheun kuteunak sigoe. Keu sinyoe kukheun asèe, keu sijèh kukheun bui. Nyan mandum tapeurbaiki untuk talakèe tobat, talakèe peu'ah bak ureueng nyan. Oh, sijèh pujoe dong nyoe, pujoe dong nyoe. Nyan mandum untuk tabalah, tabersyukur kepada Allah. Masalah haba brok gob ka ikheun geutanyoe kasoe. Haba gèt geutanyoe ka tapujoe gob pun kasoe hana teupeue lé, ha, jadi hana taingat lé ju. Ha, deungon hana taingat lé berarti tanyoe hana uman-uman. Hana ceukat baroesa kon kupujoe jih, baroesa kon kubeudôh tangen jih nyoe ka reubai. Jadi nyan hana lé kasoe nyan, kantong soe. Jadi uman-uman hana lé, jadi tikabu hana lé tanyoe, sapeue hana lé. Lantaran kantong bolong bunoe. Jadi tacok keusimpulan, atra gèt geutanyoe ngon atra brok gob nyan lam bolong. Bèk taingat lé, taboh. Atra brok gob geutanyoe, atra gèt gob geutanyoe, ngon atra brok geutanyoe keu gob, nyan nyang tapasoe lam kantong nyang tajaga untuk tabalah dan tabersyukur. Ya, terima kasih, sangat jelas dan sangat memberikan rumusan bagi kehidupan kita dalam keluarga dan kehidupan sosial. Penting itu.